Oncong, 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 oncong tu takaja-kaja se urang batingga-tinggaan. Zaman kini ko kalau lambek tatingga. Eh, jalan induak-induak jo jalan apak-apak mah samo se. Langkah onyong tu, langkah onyong tu duo langkah ka muko saketek. Kan patu urang tinggi. Langkah onyong patu tinggi boleh pakai. Eh, baa kok indak, lu urang sapendeknyo. Niang. Ko caliak ko lah, lah sampai lokasi ko mah, Niang. Baraleknyo si Esther jo si Rizky. Iko dokter ko? Iyo, dokter. Oh, Dokter Esther. Marapulen si Rizky, Rizky Padang TV do. Oh, Rizky ma ko? Rizky siko. Oh, Rizky siko. Rizky SDS. Oh, oh, bitu. Ndeh, baa aleknyo ko? Alek luar biaso ko, anaknyo tolonyang. Iko ko anaknyo Pak Haji El Fahmi. Oh, Pak Haji El Fahmi tahu Niang tu mah. Niang kawan Uniang rupo, eh. Niang. Iko kalau caliak ko Niang, ah. Tapi kalau ulun nak sapo, ulun nak. Oh, sapo ayo? Sapo lah pemirsa awak dulu, Malin. Kalau Malin lah maotak se. Sairiang malam jo barabah, malam lalu barabah mandi, pucuk dipakai urang patahkan, sairiang salam sarato sambah, sambah lalu salam kembali. Indak basibak, indak basisiak, indak bainggo jo babaten, Niang. Salam tunjuak ka nan baanjuangan ko, Niang, ah. Sarato salam kaislaman. Jawek dari kami nan baduo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, Padang TV. Oh, puta. Oh, puta dulu. Ah, Kucindan Minang. Kucindan Minang, Padang TV. Puta lagu Cek Uda. Nah. Bungo ni yang dah ado dulu tu. Dari Pak Dionandi bagai. Oh, iyo, mah, banyak, mah. Tunggu lu, ko masker awak, baa ko ateh sangkuk-sangkuk, ah. Sangkuk-sangkuk kini ko pakai masker ni awak. Iyo, harus pakai masker. Tadi kan memang dibuka, nah, ni, ah. Iyo, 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 tunggu lu, di. Ah, ko nak jaleh dah. Acara Kucindan Minang, nah, ni, ah. Iyo. Kucindan Minang ko, Kucindan baralek bagai sadoe. Banyak. Ngapo plan ni? Apo se acara-acara alumni bisa. Alumni bagai. Ha. Acara adaik-adaik. Iyo. Pokoknyo Kucindan Minang ko langkok sajo. Langkok. Ado garam eh. Ado merica eh. Eh, Padang TV ko kini tambah rancak mah, Niang. Wah. Macam-macam acara, nah. Ha. Nah, itu dah, Niang. Ko lah tibo di gerbang ko, ibarat gerbang istana ko, Niang, ah. Oh, betul. Lah nampak isi-isi dalamnyo, cok masuak lai, nak. Masuak awak ka dalam dulu. Nah, sanak, baa pulo modelnyo keseruan acara awak hari ko, sanak, di Kucindan Minang spesial baralek Esther jo si Rizky, sanak. Makonyo ikuti taruih perjalanan awak, Niang. Iyo, jan kama-kama, sanak. Di Kucindan Minang, Padang TV, puta lagu Cek Uda. basamo papanyo Esther. Iyo. Yo, Pak, salamaik siang, Pak. Siang, Ibu. Alhamdulillah. Sungguh sangat berbahagia sekali. Mudah-mudahan Allah akan memberikan kepada anak kami Samara.